Ai, sampula ro menggondoh dua re. Nah, kese pamelo metal dula menar. Dunde, baung gome di dula ulu kaimu. Badare sebelah jeri. Aku di ngawamu. Ti bade ko Telok kim re. Ira te pililokki ko Nah ti cok eda na sekolah dula ulu. Dunde, Yo. bau dula ulu kaimu. Orang apa madare sebelah jeri re. Telok kim re. Ira Ite pilih. Si benahu madula ulu aku. Pai, aku dilampaukan tuh Languap dom tuam ka. Languala palampop nahu re. Nahu di mengenan take lokar dalam poram nahu dom tuam re. Wati aku madapai. Aku di dula ulumu, ha? Aku di dula ulumu. Panas serar aku pai. Belok kim re. Alay. Ire te pilih. Panas si sera re ngo aku nahu keni. Ana dula ulu kadede. Kaco ijo ku nami di guru keni. Ando ku tei wara gaji nami ke tiwara gaji na. Sukarela poda tei ke. Bau dula ulu kaimu. Bau dula ulu kaimu. Mace ko moda sih. Hah? Ndak di guru punya nami ke. Vati moda na. Kalau otang gom doham sampulare. Pai singgomi ake walim dekat so inami guru. Maauku. Wati neko au madapai. Vati sine au re. Au di dula ulu ha. Cilim polang gom doham samal bau udi wore ni. Telokim re. Karena tutang gom doa anak sekolah wati fikim namim keluar isi tutam re fikir japu ni au kacoim nami guru ke sampel kacoim inar amam di umam ka telokim re tando ele wali tando ele pukat tenggahi re au pukat tenggahi ha langwap amam gore poem no ake ge nahu di malambol po amam horip no re horipu horip nahu re nahu di malambol no melokap dula ulu wali